Bueno, y ahora vamos a repasar el sonido de la señora M, sola y acompañada. Cuando está sola, apretamos los labios y suena de la siguiente manera. Mm. Cuando está acompañada con las vocales va a sonar así. Ma, me, mi, mo y mu. Espero que les haya quedado claro. Bye bye.